Assalamu alaikum. Keén asó mor Rohingyar báiyain? Aijjar din ena monot asé né tuáñrattú? Aijja 25 Agost, ze din añáráre Myanmar government e amsára gorí félai. Aijja ó din, ze din añárar bái bonor fous óijje Arkanor mazé. Yián kintu honó ottót no foraiyum. 25 Agost. Arkanolla bicí fet fure. Agost hoó de yián ó din, ze din niki házar házar Rohingya ókkolore oton sára banai félaiye, e din yián. Zibonor mazé añára uán hotá uán honódin no foraiyum. 25 Agostor mazé zedún añáráre zulum goijjíl. 25 Agost hoó de yiánor mazé Bormar zalem hókumote házar házar Rohingya masum bacca ókkolore etim banai félaiye. Naki añáttu ehón feel óde hoilla buli hoilé, fottí din añárattú ki 25 August na lage. Bormar mazé zulum goijjé de, inor monot roile. Aijjó de gúmor mazé songi gorí.